Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aujourd'hui, on va commencer un module très important, surtout pour les gestionnaires, euh, les comptables ou les gestionnaires, ou même pour les techniciens spécialisés en développement, par exemple. Par exemple, bien تعرفوا هذا le module هو le module ce qu'on appelle la gestion de documents. Donc, le module gestion de documents. Donc, le module, شنو هو le rôle ديالو؟ Et on va essayer de vous donner des astuces ou des méthodes pour bien gérer les documents ديالكم et bien classifier les documents. Donc, le module, on se met aussi classification des documents. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que في الشركة bien sûr, Inch'Allah, غيكون عندكم بزاف les documents. Vous allez être amené à les classer ou la classifier ou les stocker. خصكم تخزنوهم وتنظموهم. علاش؟ لأن كل مرة تبغاو تجبدوا un document. دونك راك تكلاسيوهم دون مانيير الياتوار، الدوكيومون اللي جا غتحطو بواحد الطريقه الياتوار. دونك ملي غتبغي تجبد ان دوكيومون، تغوشيرشي واحد لو دوكيومون باغ اكزومبل، تقدر تجيك واحد الصعوبه في لو طون، فوز الي غاسبيي بوكو طون بور شيرشي هذاك لو دوكيومون. هذا بروميير شوز. وحتى يقدر يكون واحد لو ريسك ديال لوبلي ولا لا بيرت دان دوكيومون، راه كان داكشي ماشي بيان اورغانيزي، تقدر تقلب على واحد الدوكيومون ما تلقاش. دونك علاش؟ Bien sûr, la gestion de documents, elle est très, très importante. Bien sûr, les filières, alors PPT, je parle, qu'il a le module gestion de documents comme module à part, un module بوحدو, les comptables, par exemple, les gestionnaires, ou qu'il a le module داخل مع le module production de documents, plutôt le module entreprise son environnement, gestion de temps et production de documents. كما قلت لكم les techniciens spécialisés en développement informatique et réseau informatique. يعني هاد لا بارتي هاد الموديل مدخلينه في لا بارتي ديال production de documents اللي كنا درناه، يعني comment produire des documents par exemple comme les CV, comme les rapports de stage, ainsi de suite. دونك غادي نحاولوا نبداو هاد الموديل ديال gestion de documents. Bien sûr غنشوفوا rapidement par exemple le plan. Donc في الاول غادي نهضروا bien sûr على des définitions الحصه ديال اليوم. Donc, généralité sur le classement, par exemple, définition de classement, comment choisir un classement, les qualités d'un bon classement. Mais les séances, Inch'Allah, les vidéos d'après, par exemple, les conditions de travail de la secrétaire. Qui veut la secrétaire, par exemple, le bureau d'IALA, ou ماشي ضروري secrétaire, bien sûr. حنا تنهضروا على secrétaire لأن هي اللي غتخدم بلي دوكيومون بزاف، ولكن pour tout ingénieur ou le technicien spécialisé, اي واحد خصو يكون قاد البيرو ديالو ainsi de suite. Bien sûr من بعد غادي نهضروا على لا نورم، واحد لا نورم مهمه لا فيديو الجايه. دونك لا نورم كلاسيفيكاسيون افنور. دونك شنو هي لا نورم افنور؟ هي قلنا تتخدموا بها بزاف سيرتو في لا كلاسيفيكاسيون لو تري الفابيتيك. يعني دابا ملي تيجيو عندك لي دوسي تتبغي تكلاسيهم، تحط دوسي فوق دوسي باغ اكزومبل انسي دو سويت، تتحاول تكتب لهم واحد السميه، واحد تسمى لاندكساسيون، واحد السميه تكون كلير في الدوسي، ما تتسمي واحد السميه باش ملي تبغي تغوشيرشي تكون الغوشيرش سهله. بس التسميه تنستعملوا لا نورم اللي تتسمى افنور. بحال دابا جاك واحد دوسي ديال باغ اكزومبل سوسيتي كمال ابراهيم، هذه الشركه، سميت الشركه. دونك انت هذاك لاندكساسيون غتاندكسي الدوسي باغ اكزومبل، غتكتب كمال ابراهيم اونتر بارونتيز سوسيتي، تبدا ديما بلو مو امبورطون ديريكتور. غادي نشوفوا في الفيديو الجايه ونشوفوا من بعد لي تيب دو كلاسمون كاملين اللي كاينين، كلاسمون الفابيتيك، نيميريك، تيماتيك، كرونولوجيك، جيوغرافيك، الفا نيميريك، ديسيمال، انسي دو سويت. غنشوفوا من بعد كيلكو ماتيريو دو كلاسمون انسي دو سويت. غنحاولوا نبداو. دونك هذه كانت انتروداكسيون رابيد. غنحاولوا نشوفوا دي جينيراليتي sur le classement. Bien sûr, le classement s'impose dans tous les domaines, dans le travail de bureau. Le classement porte bien sûr sur des documents qui peuvent être très différents, des échantillons, des feuilles volantes, des plans, des dessins. Donc, il faut que ces documents puissent être recherchés, manipulés et replacés rapidement et sans erreur. Très bien. Donc, définition d'un classement, bien sûr, il consiste à ranger
les documents selon un ordre préétabli. Donc, qui est classifié ou classé avec le document ديالك de façon à pouvoir facilement les retrouver dans la recherche. Donc, le classement, bien sûr, doit être sûr, simple, rapide, extensible. Ça veut dire quoi extensible? يعني خصك توقع ان غيجيوك دواسه بزاف باغ اكزومبل، يعني تقدر l'extensibilité تكون مزيانه ديال الكلاسمون غنشوفوها من بعد. Donc, comment choisir un bon classement? Donc, pour le choix d'un classement, il y a plusieurs facteurs. هاد السؤال يقدر تحط لكم bien sûr في الكونترول. Donc, les facteurs de choix, soit choisir le classement selon la nature des documents, bien sûr, selon le volume des documents, ou la fréquence de consultation. بحال دابا كان عندنا هاد لي دوكيومون غنكونسلتيهم بزاف، كاين واحد لو كلاسمون اللي مزيان بحال جو باغ اكزومبل جو سي با هاد الكلاسمون غيكون يفاسيليتي لا ريشيرش غنشوفوه من بعد، وحتى لو ماتيريال يوتيليزي. الوغ كو كانت واحد لي دوكيومون ما غنستعملوهمش بزاف، يعني غنستوكيوهم وما نبقاوش نستعملوهم، نقدروا نستعملوهم مره في العام، يعني لا ريشيرش ماشي كثيره، دونك لا فريكونس كونسلطاسيون قليله، غنستعملوا كلاسمون اخر وماتيريال واحد اخر. دونك هذا ce sont des critères de choix. Donc soit la nature du document, soit le volume, ou aussi la fréquence de la consultation, تدخل في هاد critères de choix. Donc بحال دابا la nature du document, il y a bien sûr groupement par nom, ou la par sujet, ou la par genre, un groupé par genre de documents, ou la par affaire. Le volume de document راك فهمتوا واش كبير ولا صغير. La fréquence de consultation راه شرحتها. Très bien. Donc هاد النقطة مهمة. علاش حنا نديرو classification ولا classement ولا gestion de documents في l'entreprise؟ لأن en plus le côté organisationnel كاين حتى le côté ديال obligation légale. Ça veut dire quoi obligation légale؟ يعني القانون تيلزم عليك أنك هادوك واحد certain type de fichier ولا de dossier اللي خصو يتستوكا. علاش؟ باغ اكزومبل عندك خص واحد لو تيب دو فيشي خصو يتستوكا 10 ans. شنو هما هاد لي تيب دوكيومون؟ يعني au regard du code de commerce, يعني بحال دابا les livres de commerce, livre journal, livre d'inventaire, et correspondance commerciale بحال les lettres reçues, copie des lettres expédiées. Donc هادو خصهم يستوكاو 10 ans. كاين aussi 5 ans بحال au regard de la sécurité sociale, registre des salaires, bulletin de paie, livre de paie. كاين aussi 4 ans بحال au regard de l'inspection du travail, registre du personnel, registre médical, registre des comptes rendus, le comité d'hygiène et de sécurité, ainsi de suite. دونك هنا بيان سور يعني حتى قانونيا هاد الكلاسيفيكاسيون دوكيومون، هاد ستوكاج دوكيومون راه مهم، خصكم واحد لا ميثودولوجي. Très bien. Donc, bien sûr, il faut être sûr de retrouver tous les documents recherchés, les retrouver facilement, ranger facilement tous nouveaux dossiers, et le gain d'espace et du temps. شي غادي نحاولوا نشوفوه من بعد. دونك شنو هما لي كاليتي دان بون كلاسمون؟ هاد السؤال تا هو تيتحط في لي كونترول. Donc, ce qu'on simple, précis et rationnel, ce qu'on est extensible, insérer de nouveaux documents, ce qu'on sûr, qu'on peu encombrant, un petit l'espace bzaf, qu'on mémotechnique, par exemple, être capable d'aider la mémoire par des procédés visuels, par exemple, celle avec la recherche, ainsi de suite. Donc, elle dit une petite introduction donc sur هاد لو موديل جيستيون دوكيومون. دونك غادي نحبس هنا ومن بعد نكملوا في لا فيديو الجايه. غندير واحد لكم على باغ اكزومبل كومون هاد لو بيرو ديال السكرتير خصو يكون، وغنشوفوا هذيك لا نورم افنور اللي مهمه كيفاش تسمي الدوسي ديالك بعدا قبل ما تكلاسيه. شنو هما التسميه اللي خصنا نديرو باش يكون الدوسي في لا ريشيرش ساهل تلقاه. وغنشوفوا فيها لو مو ديريكتور، يعني لو مو امبورطون في التسميه، والاندكساسيون، ولا روبريك شنو هي، هو لو نومبر توتال ديال لو دوسي، انسي دو سويت. دونك غنحبس هنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.